Kardom, nelitum non ladak handcraft market along nelitum ison sonni lahai amen arjuponpo, non arjupon sinang. Nanglitum konat pen lo kevang ke? Diphu Langmili pen. Langmili arong pen di. Lahai ahormu ke nanglitum si kebonai lo ma? Nelitum si kebonai lo. Kopi athengpi pen lo la kebonai ke? Phang athengpi pen. Phang athengpi pen di. Ante lahai amen than thekji ma lahai? Oh, than thekji. Lahai ke anchubak pulo. Anchubak di. Oh, anchubak. Ke lahai ke la anchubak ke kopi ahut lo ke-enpo ke? Lake chojun ahut si ke-enpo. Chojun ahut si enpo di. Ke lahai abang ke? Lake siro lo. Oh. Siro ta chojun ahut si enpo. Ke labang ke longtok lo di. Lake long, long. Long. Him ketok aphan. Ke menpo ketok aphan, lahai aphan lo. Lata longtok lo di. Oh, hala ta longtok lo. Ador ke ko-an an lo ne? La, lahai abang ke? Ador ke la akethe atum ke hini pen 1000. 1000. Hini pen 1000. Anke la aso atum abang ke latum ta la hini pen 500 lo. Hini pen 500 di. Anke labang ke? Labang ke 2000. La aber abang ke 3000. Ante nanglitum ladak kedo tarik 15 pen pini 19 an ke ko-an lo kedamtang ke? Nang-o lo ma mate nangne ma mate koson lo? Nangne pining ke he. Nangne di pining ke di. Nang-o-e. Aningkanvang ason kali? Aningkanvang nangne. Te choro lo.